Magnús, hvernig er svona upplifunin eftir þetta 1-1? Það var bara hörkuleikur og bæðið spiluðu bara sterkan varnarleik og sóttu hratt. Þeir voru kannski yfir betri fyrirleik en mér fannst þið þeirra sterkari seinnáleik. Svo bara voru þrjú liðan á vellinum og það fór sem fór. Þið komast yfir, eins og segir, í fyrirleik sanngjart. Það var svona lítið í kortarum hjá okkur þar. Já, þeir komast í 1-0 og fengu annað dauðafæri strax eftir. Við vorum bara ekki að taka nógu vel á þeim og sinna varnaðinu nógu vel, sko. Fenguð sem svona, já, færi áður enn í skorið? Já, við spilum móti vindi í setna leik og þá náðum við að halda boltanum aðeins betur. Bara fórum að fóra að spila boltanum. Þá fórum þetta bara að ganga aðeins betur en það var ekki nógu gott. Umdelt atvikarnir í lokin það sem er ja, brotið af einhvern mönnum en rautt spjald í kjölfarið á frá hvernig svona leitið út fyrir þér? Hann sparkar í með þetta er aldrei rautt spjald dómarinn var bara flottastur á vellinum og vildi fá sína athygli og fékk hana á. En það því miður fyrir leikmann og fékk hann rautt spjald eitt stig, þetta gerir raunin vola lítið fyrir liðið þetta gefur okkur ekkert í miður Framhaldið, bara hlýtur að rífa sig upp úr þessu. Æfingar mánudaginn og byrja undirbúið næsta leik. Já, takk fyrir það. Takk fyrir það.